Kardom, pini Karbi Anglong TV9 News kelang arat don aphan semi, kardom pi pajir puniklo. Pini abirta thanbang, nelimen, Sami Mirdan Phangchopi. Tangte non, birta angton pen arjupon iktha. Child marriage aputhak puthot Assam sorkar ahin pen kenep kangnang ajaime kedengpon. Lasonsi Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma hukum kipipon ateng pen Assam Police atum child marriage mate arta kave pen kache-en kachedo atum aphan kenep kangnang lapji aphan bor-ipon. Akemang lake 2025 angbong child marriage mate arta kave pen kache-en kachedo kepavir. Laso ateng pen lakha hini of special drive has been conducted earlier in the February 2023 and again in the month of October 2023 Assam angdengpi along kechengsi child marriage mate child marriage 1.0 atum aphan bang 4667 a-case ateng register tang bang 3425 nep ingnanglo. Lapen second drive ahut aningkan thot mate October 2023 aningkan ahut bang 662 aphan case register lo. Lapen 913 atum aphan nep ingnanglo. Arta kave pen kache-en kachedo lake isi hamphang along therak meme lapen phere meme kehenodak asai pu mathaponsi Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ahin pen kedamtang 21 Matijong achiklo 2024 pen puthot child marriage 3.0 mate third drive pangchengpon thulo. Laso ateng pen non amat bang 345 aphan case register lo. Lapen bang 401 atum aphan nep ingnangponbomlo pusi Assam DGP man kedo akehai GP Singh amethang a-page along pangdakponlo. News report, Karbi Anglong, TV9 News. Kangthilangso along Rupalin Self Help Group atum pen Karbi traditional dress pen mohor kachenepji aphan kebipon. Karbi Anglong angbong pen Den Arong angkang along ta kedo Kangthilangso alangsun along sitame kejui kelang adim ke isi nongnam kachethangklong alangsun lo. Ladak arnivang sitame kejui kelang aphan monit atum kevang chemenmepin lasonsi non kangsam apor ahut sitame monit atum kevang chemenmepin theklongsi Den Arong along kedo Rupalin Self Help Group Kangthilangso along Karbi traditional dress pen mohor kachenepji atum aphan kebipon. Nelitum pherangke atum kahumri dam ahut nangkethandun ke Kangthilangso along kejui kelang kevang apen traditional dress pen mohor kachenepji atum aphan joike pen longpon ikpo. Inut along full dress pulote 200 lapen pekok anvetji pulote 100 anvet pusi nelitum pherangke kahumri dam ahut nangthan pachinidun. Tangte alanglitum pen kaningje pon alamthe le arjupon ik sinang. Parokhowa pen Pansing Rongpi report, Karbi Anglong, TV9 News. Komantu pensi nangtum ladak Kangthilangso along komantu aningkan pensi lason nangkebidun cheng? Pini 2013, 23 December pen bidun cheng. Pini pen ningkan hini pu. Te komantu apor ahut si lason kebidi la? Lason lason, December, January, lahai. Te la kebi ke, kejor aphan ma mate bhaga aphan? La kejor ta lapuan do, mate ning kamonai do. Ke lapuan kan ke bhara lo. Kejor ta do, bhara ta do jam. Ante adam ke ko-an lo ni? La inut along 300 noi, 250 noi, inut along. Dak kelong plang ko jam lo. To apor ahut si lason kedo. December, January. December pen January anta. February anta. Oh, ante ladak kebi ke nanglitum mena jongjong ma, ma koson lo? Nelitum self help group pen. Koloso self help group lo? Rupalin self help group. Konat pen lo lato? Dak Dengaon Bazar. akejoi pen Jaipong ahavar arat atum aphan akimi ration card keron pon. Sonsila Kha 13 Langhin constituency keparlo Jaipong along Matijong niphai 28 arni EM Bilimahan Khatlari lapen Langhin VDC chairman Kiron Tokbi atum chepaturpi pon pen song party lapen dhorom chipupe pin pen ke-ongdung arat atum aphan akimi ration card LAMPS Jaipong LAMPS asai hem along keron pon. Labangso amei along alihi aman pen Jaipong LAMPS chairman Hemari Teron lapen secretary Prahalad Tokbi lapen Rituraj Barua ke-ongdung aman pen kedo atum chetongdunsi ardi chepidunsi akimi ration card keron ajaimek mesen pen pachun pon pen malomso apor sitame mei ingni ponsi Jaipong ahavar arat atum non kevangji arni along sitame ansose ason ason amung kelongdun-etji aphan sitame EM Bilimahan Khatlari lapen VDC chairman Kiron Tokbi atum pen mesen pen thanmum tekang. Phuloni pen Arun Kathar report, Karbi Anglong TV9 News. Aphrangsi pini nanglitum aphan suri suri akelong pajir-iklo, pini labangso ajaimek along chetongdun apot. Pini ilitum kachinghon Karbi Anglong Autonomous Council a CEM, Honorable CEM Doctor Tuliram Ronghang sir, lapen alangli ilitum Langhin homosti along, ilitum local MAC mate Honorable EM sir, Bilimahan Khatlari sir, alanglitum banghini kachingvai ateng pen pini Jaipong ahavar along puthot ration card ansose ration card holder pa-ongthu nangji pu alanglitum kachingvai ateng pen pini puthot 64 jon pini ration card akimi itum pipon longlo. Lapen kevangjilang arni ako nelitum langthupo, kodaksi itum ration card kelongvevek nangji ma, alanglitum aphan itum puthot pipon thupo. Lapen ako kevangjilang arni PPC sorkar pen itum kelongdun nangji scheme do-an, ration card hoi pen, Ayushman card pen chenglok, lapen Orunodoi pen chenglok, lapen kaprek kaprek avarsai pen chenglok, laso ration card a-through si itum longponpo pusi rat aphan thanponlo. Lasi laso ration card pini kelong atum anta itum puthot alangtum aphan sekai isi, tangka sekai isi ene, lapen itum poisa thangta enponpe. Lasi itum puthot pini ration card along aphi chingvai ponthulo, pini puthot de ako Jaipong ahavar along itum EM sir pen name, itum aphan dak, itum Karbi Anglong along aphrang itum district nangvan picheng abang pu Semson Sing Ingti amurti de bedak along, alangli ahin bedak angsong pipo nangji pipo, itum hadak aphan palon ponpo. Lapen ako puthot itum kevangjilang arni Orunodoi 3.0 tame itum chengpon phitpo. Orunodoi 3.0 lake kelongvek nangji atum aphan itum piponpo, lapen ke Orunodoi along 3.0 along PPC la criteria an doma. Laso lang pen itum ingvai ponpo, amonit atum amatsi ponvek nangji ma. Lason thaksi kaprek kaprek scheme nang itum piponpo. Lapen ako kevangjilang arni ansose Langhin constituency arlo kepachingthurji aphan itum ansose bor-i ponpo pusi ansi nelitum teng toning. Dillai Zone Weaving Cooperative Society Limited atum pen Handloom and Textile Awareness Program Sarklim Phangcho Committee Hall, Balipathar along kepaman pon. Lasonsi lakha 22 Sarupathar constituency angkang arlo Matijong niphai 28 arni Balipathar Dillai Zone along Dillai Zone Weaving Cooperative Society Limited atum pen Handloom and Textile Awareness Program Sarkiri Phangcho Committee Hall along kepaman pon. Lapen labangso amei along alihi ongdung chetong pon. Anparta ladak Balipathar Dillai Zone along Dillai Zone Weaving Cooperative Society Limited atum ta ongdung pen chetong ponsi bangso amei mesen pen pado ponlong. Lapen laso amei along arlosomar atum kephir kethak pen kosonsi ale kachepalong nangjima, lapen hem kedokok pen tangka kosonsi kachepalong nangjima alam klardak pen chethan pon. Lapen labangso a society along a president Sangpi Kareng Teronpi pen kaningje pon ateng ke kedamtang apor ahut ta labangso society along kedorapet atum anta ongdung akerap lapen ale chepalong ponlo pusi labangso amei along ningje pon. Lapen nelitum ta ason keklem pon thekthelang, arlosomar atum ta bor-i pon nangji pusi Dillai Zone Weaving Cooperative Society Limited a president pen ningje pon. Borjan pen Hemphu Ingti report, Karbi Anglong TV9 News. Mei kebi alamthe ithi sini rat aphan thadik. Nelitum dak mei kebi alamthe ke lapulo. Nelitum kephir kethak alamthe aphuthaksi nelitum mei kebi. Lasi alanglitum central government along pen ta alanglitum alohi banghini vang. Lasi nelitum aphan jumesen jumesen alam than tekang. La kachingthurji alam mo mokha. Kephir kethak kapachingthur lapen rat kachingthurji alam mo mokha nangthan tekang. Lasi non nelitum ta mesen pen ning aklong pen nelitum ta anuttin animarli atum anta aning aklong pen aning hanglo, lahai akam keklemji aphan, lapen chu kedamtang Swanirbhar scheme along ta nelitum 15 lakh susin tum tangka chepalongdun, lapen chu kedamtang Karbi Anglong Day ahut ta neli 25,000 neli weavers pu, best weaver pu hisap pen neli nong-e chepalongdun. Nanglitum ladak a-society amen ke kopisi chike? Nelitum a-society amen ke Dilaujan Weaving Cooperative Society. Nanglitum ladak ko-an amonit do-iklo? Nelitum ke ladak ke non kedobom abang ke nelitum ke patirpi thip abang ke nelitum bang 51, lapen nelitum kadokave pen ke nelitum bang 300 asarpimar nelitum kacherap do. Nanglitum a-headquarter non mat do-iklo ma? Non mat nelitum society, nelitum solai-ikbom, non mat ke isi hem alongsi pu weaving chikim si nelitum ladaksi solai-ikbom. Tangte nanglitum ason thakthak kaprek animarli atum kechoklem thekthedet alanglitum aphan nanglitum pen kopi a-message si kipi kangtung? Nelitum pingtung nelitum ason thakphirtha, lapen nelitum ta ketok kelang kepacharliji aphan nelitum sakuri avepin pen ta nelitum kephir kethak pen nelitum osomar-lo paporhi long, lasi alanglitum ta lapuson athak klemtha, lapen pene nelitum along pen kachini nangji kenangsot do pute nelitum thekthedet seta nelitum japonji lapen nelitum thanponji. Nanglitum a-society along secretary president amen than-ikji? Nelitum a-society a-secretary a-president abang ke neli henlo president, neli men Kareng Teronpi, secretary abang ke Sarlongki Phangcho, vice chairman abang ke Kalimi Terangpi, lapen assistant secretary abang ke Santi Beypi, lapuson thakthaksi office bearer atum nelitum penang an do. Nagaland adoi ahoi Nihang Karbi Rongsopi pu arong ahithi rui pen hithi kangpu Sarjo Rongphar aphan kachopha pon. Niphai 27 Matijong achiklo, lakha 21 Borjan constituency keparlo Nahorjan mate Nahorlangso ahavar angkang National Highway 29 ari Nihang Karbi Rongsopi kachobache kimi ahavar aphan akejoi keji aphan Friday weekly market kedamtang Matijong niphai 20 arni Lumbajong MAC Johnny Timung arideng pensi ingpu ponlo. Labangso kangpu pon ahut Borjan constituency MAC Sarjo Rongphar sai do-o ajok chetongdun longledet ajok puthot alangliphan chopha chaimek dengponlo. Chaimek ateng pen alohi kesarpo aman pen MAC Sarjo Rongphar aphan kangthum karne dengponsi kedam kedeng amei ingniponlo. Labangso amei along Thansing Timung pensi mei chariponlo lapen Bipul Tisso Nihang Karbi Rongsopi Committee along chunbang pensi alohi kepachiniponlo. Labangso amei along alohi aman pen kachetongdun Sardili Bey, Bokajan Education Board Chairman lapen Borjan VDC Chairman Sonaram Singnar, Philip Teron Board Chairman lapen Sing Kiding SGB lapen penang an man kedo kethe keding atum chetongdunsi mei along ardi pidun. Labangso kachephapon amei along pinpur alo tame pajirdunlo. Kejongpon Jal Jeevan Mission lapen Sub Center patta kelongji aphan jongdunlo. Lasonsi labangso amei mesen pen pachunponlo. Diphu pen Riarson Hanse report, Karbi Anglong, TV9 News. Hang Karbi Rongsopi pining hithi kimi chu arui si ingpu pangchenglo, pini bang adun ko arui lo. Dak neliphan nanghang, batai batai lo nelitum aphan dak nanghang pu meiphu kongchun bang atum ason ason aho ke keron kebang ahut ta nangchetong tha pulo, ta apor kachetongte ajoine bang longledet titi. Seta choro parlo pu Thansing Timung lapen Bipul Tisso alangtum aphan pini kethon nangkepha thu pen dak nangchetong long apot ke. Lalo lasi ilitum dak Mohet Mame ahut ta neli ningjelo, adui ahoi na aphrang ke Karbi arong, non pen ningkan 50 60 aphrang ta Karbi arong lo, Karbi atum asai lo. Phis tame Karbi atum ye ukang de, ukang de, namasi non an abang ke bang atum hisi pen pu-etlo. Seme puthot non ove kimi atum pu KSA keklem barim atum pen chenglo kado kaprek kaprek kachesong abangphu atum, bangphi atum isi chepen pu ponsi puthot ako ove ke-ove kimi atum det si ako rong kimi nangkeseng thu Nihang Karbi Rongsopi pu amen ir pen keseng thu apot alangtum puthot adui ahoi kecherai komji aphan isi ajakong chelongpo pu ta isi lo, ako duthipji thirthipji pu atum saidelo. Kali pulotangte itum ke khei cheraikom nangji, longri cheraikom nangji, havar longpat cheraikom nangji, kaike keningje ver atum saidelo. Itum along seko pathir thekthek pulote avelo dak ke pathir atum abangke. Lalo lasi laso abangke non tovarpi, laso krongpi atovar ta daksi krong ponthurlo. Lasi ansose dak alir alom doji aphan non akimi lang, tame rong kethirji aphan pu tangte hithi pulak ta nangji, lasi dak alangtum isi cleaning ateng pen. Non dak hithi kepado aphan alongle peklo, ateng pen non hithi pu non, lasi ansose kemang lang, dak chingthur ponbompo pusi ningthelo, pen neli jongjung ahin pen, dak ase local MAC lo, EM lo pen ahin ke, alangtum aphan mane kaiketa, nung thua dak ungthip si neli ahin pu ta isi, pen ko pini dak nangpha ateng pen. Nangtum isi pinpur nangpido hini kethom alamthe alangtum do. Pini ke halaso alamthe abangke neli department kali, office kami nangtum klem ponlo pulote chun India do kenangsot pen kelongle apot ta pinai dolang pasi halaso abang abin nangli kali ponlo. Sitame neli ahin pen, neli department ahin pen dak sonni honni neli tekang ko pusi helo isi abangke dak government a-scheme nangji pusi culture hall ba cultural community hall pule pudam tame labang art and culture department ahin pen pi do lasi la ingkoi atangka culture hall abang neli kim ponpo lapen ako isi abang hala me atur Himax laso abang keparjap ponji aphan abang ladak neli ahin pen kono lasi la non kevangji lang ningkan hini moning la, laso angbong dak pangcheng ponpo pusi neli ahin lasi chakang. Lapen nangsi chorolo kadokave aphan labangso oi kimi atum arong pathir thip pen ansose ajakong horang dak agui ahoi along longle phelang pen chenglok khei aphan kecherai klem ponji isi aklam manpo pusi ningthelo. Sir la penang sir la longle cheraipo, akaprek kaprek mate la, longle respective atum. Lake non pen alam kalilo, ha nelitum bihek ako 1980 lo pensi karjudun alam lo. Apun atum. Patta nangji, patta nangji pu, patta ave pu, patta pithudet, pithudet ave, pithudet jo, pithudet, asam do. Sitame non abangke isi Karbi Anglong Autonomous Council Doctor Tuliram Ronghang keja pen ehak isi a-decision ke-en dolo, bangso longle phelang pajorlongleji aphan tame. Anparta tame isi abangke jorlonglelo ba patta abang kaprek akhei aphan kipi longle pu. Dokok pen aphi ke lease kipi a-system apai ako nangchengthulo. Lease kipi ta ningkan 60, 70 ba ningkan pulo 99 years. Ningkan pulote ningkan 100, ningkan 100 pute non lo ke ove hini lo. Pidetlo pulo tangte lasi laso abangke kejor ateng lo. Athe mo aphi ove atum ke nipu hura longle pu ke hara ke chenam thekthelo mate. Lason ta do, lasi parnisi het kimi dik arni itum EC a-meeting dolo, Karbi Anglong Autonomous Council last pining aningkan aphan EC executive committee meeting dolo, hadak EC resolution masi endetlo je non ke Karbi Anglong dak alongle ke nang apak aphan lease pi pusitame ningkan 30 pen akebat kipi longlelo. Hapu ningkan 10, ningkan 5, ningkan 6 pimelo, pusitame akebat ke non ason 50 years, 60 years ba 99 years a-lease kipi adim abangke ningkan 30 pen anpar ke lease pi longle, ako lale piji tame council pen isi approval longle tik abangke halaso a-lease abangke null and void pu apot arnisi a-resolution enlo. Lasi itum Doctor Tuliram Ronghang aphan laso choro pajir nangji athe alangli lahai kematha pon thek. Laso Ronghang aphan alangli laso matha pon pensi isi EC along isi parai pon thek pon abangke alangphan choro nangji. Tangte pini abirta ke la-ansi ington pon-ikoklo, domi thakme.